Caravan kan grupo ni Vice President Leni Robredo pinunan na sa banwaan kan Lupi, Camarines Sur. Naga City Police Office andam na sa seguridad para sa grand political rally ni Vice President Leni Robredo. Oath-taking kan mga bagong opisyales kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Pinanginota ni Vice President Leni Robredo. 30 mga dating miyembro kan New People's Army sa Masbate nagbalik loob sa gobyerno. Josmar hay na hapon sa pangalan ni Mark Mendoza, ako si Cindy Cuesta, sa inyong nagiging tagapaghatod sa Angat Buhay Village Livelihood Center, Zone 8, Poblasyon Lupi, Camarines Sur. Nagpuon ang caravan kan grupo ni Vice President Leni Robredo. Sarong halipot na programa ang ginibo na inatindiran kan mga kaibahan kaining senatoriables. Pinag-istoryakan Vice Presidente kung paano nahaman ang nasabing proyekto sa banwaan kan Lupi, Camarines Sur. Nagdiretso man ang caravan sa banwaan kan Libmanan, Camarines Sur, pasiring sa syudad ng Naga, Partido Area, Iriga City, asin balik digdi sa Naga para sa Grand Proclamation Rally. Mientras tanto, amay man naghalat ang mga taga-suporta kan Vice Presidente sa gilid kan Tinampo na aagihan kan caravan. Kabalan na digdian mga taga-suporta sa banwaan kan Minalaba, Camarines Sur kung sain amay nagpwesto sa gilid kan Tinampo para halaton ang pag-agi kan motorcade ni Vice President Leni Robredo kaibahan ang mga senatoriable. Padagos sa mga bareta, seguridad sa mangyayaring Grand Proclamation Rally ni Vice President Leni Robredo at siya nabanggi sa Plaza Quezon. Siniguro kan Naga City Police Office. Uya ang sakuyang report. Preparado na ang Naga City Police Office sa mga ikukondusir na political rallies as in iba pang aktibidad kan mga politiko sa syudad. Ngunya na aldaw para sa political rally kang grupo ni Vice President Leni Robredo sa Plaza Quezon. Ipiglatag na ang 300 na mga personahe nga ni magmantinir kan seguridad, convoy asin trapiko. Pero prepared lang tayo kung ano man ang incident, so that's why nilalatag natin itong mga security preparations as early as kahapon pa at mamayang 2 p.m. although the event will be about 5 to 6 p.m. nilalatag natin ang security to preempt para maiwasan kung ano man ang kung mayroon man na nagbabalak na gagawa ng ano man na insidente na bawal. Nagkaigwanin road closure sa palibot kan Plaza Quezon. Kani tauban buwelo ang mga supporters na nagpuon sa bagong alauna nin pagkahapon asin bubuksan at siya na alas 10 nin pagkabanggi. Huli taigwang pandemya, pigsyerto kan pulisya na masusunod ang mga health protocols na kaiba sa mga tututukan, katuwang ang incident management team kan Naga asin organizers kan mga politiko. Yes po, sa mga kababayan natin dito sa Naga, ngayon po ang campaign ng ating Vice President kick-off Grand Rally. So i-observe po natin ang health protocol pag tayo po ay pumunta, and then mag-ingat po tayo sa mga sa daan. Mamayang gabi po yun. And thank you sa cooperation. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, inirekomenda kan City Disaster Risk Reduction and Management Council sa lokal na gobyerno kan syudad ng Naga na amay paulion ang mga empleyado kan City Hall asin sa mga barangay sa syudad. Alas 12 nin udto kan magkaigwanin early dismissal sa trabaho para antisiparan ang magabat na bulos kan trapiko sa sentro kang Naga, huli kan mangyayaring Grand Proclamation Rally. Ngunya nabanggi kan grupo ni Vice Presidente Leni Robredo. Sa iba pang bareta, formalmente nang naipasar sa lokal na gobyerno kan Naga ang ownership kan mga lote na kinatutugdukan kan Metro Naga Sports Complex asin Don Leon Mercado Elementary School na pinagdonar kan Pamilya Mercado. Uya, ang sakuyang report. Ignado na ang mga daga na kinatutugdukan kan Don Leon Mercado National High School asin Metro Naga Sports Complex. Marurumduman na makalihis ang pirang taon na ginagamit ini kan syudad sa mga pakawat asin iba pang aktibidad. Siring man ang eskwelahan kan Department of Education. Napag-araman na may upaining marahay na titulo asin deed of donation gikan sa mga merkado na iyuan kag sa diri kan mga daga.
sigun kay Mayor Nelson Legacion na patugot ang kag sa diri sa sarong kondisyon. Naki-cooperar man, nagtugot sa tuya, pero ngaya, dahil ngaya ka ito ang kaulay, may Mayor Jess Robredo, mayo na siya, dapat ngaya si BP. Yan ang rason. Sa pagbisita ni Vice President Leni Robredo sa syudad, pigbali na ang bagay na inisa sa iyang schedule. Mientras tanto, pinagtawan doon kan alkalde na mayong problema sa daga sa mga ipigpatugdok niyang proyekto siring kan Santa Cruz National High School, San Isidro National High School, Yabo Elementary School, asin Balatas National High School. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 30 dating miyembro kan New People's Army sa Masbate nagbalik loob sa gobyerno. Yan ang iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Newsbreak. Ang sirata pigdadara sa ibang lugar para gibuhong sardinas. Ang gobyerno nagbabakal ning sardinas pag igwang kalamidad. Tano day magbakal, ang gobyerno ang nagpuproduce ay mga taga-Pasakaw. Sabi ko sa diri ko, magibo akong project para sa inda. Bago sila magbakal sa iba, sa mga taga-Pasakaw muna mabakal. Ang mga Pasakenyo na mga magsisira, magiging part owner kay itong negosyo na ito. Stockholder sila kang kumpanyang iyan. Dahil na sinda mag-iisip na paano sila makaon 3 beses sa aldaw, anong ipapakaon nila sa pamilya nila pag igwang kalamidad. Inisus ko yung mga vision na kayang-kaya kong gibuhon, tapi ginigibo ko na para sa mga taga-Pasakaw. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Kung gusto mo ng fresh at quality meat, sa Lemon Meat Products dun tayo mag-meet. Magsaysay Asiano Mall at Camnorte branches. Quality guaranteed at low prices. Pork, beef, chicken, meron din fish. Organic fruits, vegetables para may twist. Sausages, meron pang gourmet products. Presyo na sa budget mo ay swak na swak. Sa Lemon Meat Products, presyong pangmasa, simply the best in Bicolandia. Lemon. Padagos sa mga bareta. Turismo, teknolohiya asin edukasyon, prioridad kan bagong liderato kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Turismo, teknolohiya asin edukasyon. Ini ang prioridad ni Mario Villanueva sa sayang liderato sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Sa katatapos lang ng induction ceremony kang MNCCI, sinabi ni Villanueva na ng tamang oras para buhayon ng turismo sa ligtas na pagi sa tabang kang teknolohiya. Updating ourselves with the progress in technology and the changes in the landscape of businesses. No? So, nandun ang focus namin. Saro pa sa pinagmamaot ni Villanueva ang pagkakaigwa ng technological advancement sa lado kang negosyo. Well, of course, I'm no expert on technology, no, but I do have some understanding. So the best way is to gather experts in technology, no? And we will do this by first benchmarking with Clark. Clark is the only smart city as far as I'm concerned. So let's learn from them
see what we have in Naga, and then we put it together and follow the footsteps of Clark or even exceed it according to our culture and our environment. So hindi naman eksakto makokopya mo yung Clark, iba yan ibang level. So Presente sa okasyon si Vice President Len Robredo na naging inducting officer. Sa sayang speech, tinaawan doon ni Robredo ang mga kontribusyon kang Metro Naga Chamber sa training asin suporta sa small and medium enterprise maski sa tahaw kang pandemya. Dawa po ngunyan during the pandemic, your recent projects like providing medical tents and conducting risk management seminars, pareho po kasi sinabi ni Mayor Nelson Subago, continue to show that the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry is a vital lifeline in our communities. Pero more than this, your track record is living proof of the good that can be done when the private and public sectors come together and work for the common good. Personal ko po ining experience. Personal kong nahiling ka ito, asin padagos kong nahihiling sa gudgunyan. Ang commitment nindo sa totoo asin danay na collaboration sa social transformation. Ngunya na paaboto na eleksyon, sinabi ni Villanueva na susuportaran ninda kung si isay man ang matukaw sa pwesto basta ikararahi pa kang sektor kan pagninegosyo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, DepEd sa syudad ng Naga, pinag-aandaman na ang pagbabalikan face-to-face class. Oras na mabakunahan na ang gabos na maestra asin estudyante sa syudad. Uya ang sakuyang report. Ibabalik ang napunan na limited face-to-face class sa Panikwason Elementary School asin itutulod ang expanded limited face-to-face class. Iyo, nasa COVID-19 alert level 3 pa kita. Alagad, sigun sa DepEd Naga, mientras na maging bakunado na ang gabos. Igwa siya ang itinaong kondisyon. Ang kondisyon niya po na dapat itong mga mapartisipar na mga teachers dapat fully vaccinated. Pati na po itong mga estudyante fully vaccinated. And then pangalawa niyang itinaong kondisyon, duman lang muna sa mga secondary schools. So elementary, magpapadagos lang muna itong Panikwason Elementary School. Sa masunod na simana, pupunan na sa syudad ng Naga ang bakunasyon para sa nag-eedad 5 hasta 11 anyos. Katakod ka ini, pwede pa subuot hagadon na magkaigwan naman face-to-face class sa kinder asin elementary. Nagkaigwan naman subuot direktiba ang regional office na magpadagos sa preparasyon kan expanded face-to-face class. Padagos po kitang magsuporta sa programa kan gobyerno laban digdi sa COVID-19. Ngunyan po ang nagluluwas na pinakamahalagang kasimbagan kan sa tuyang gobyerno para sa problema ta sa COVID-19, iyon na ining pagpapabakuna. Dakul pa man po ang mga nag-aalangan, natatakot, kaya lang po dakul naman ang nabakunahan, mas dakul na ang nabakunahan. Kaya nahiling taman na dahil man sila nagiging sumbi, maray man ang naging epekto, mas dakul, overwhelming po ang mga nagtataram na maray ang epekto kang nababakunahan. Sa presente, nagpapadago sa modular learning, radio-based asin telearalan ang DepEd Naga para sa pag-eskwela kan mga kaakian. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa satuyang police report, sa tulong nagsusugal nin Cara E. Cruz, ang naarestar ka na magkondusir nin anti-illegal gambling operation and police station number 1 sa pamamayo ni Police Major Juvil Yunar. Binisto ang naaresto na si Christopher Bermudo E. Poga, sarong Parapadjak, asin residente kan Zone 5 Barangay Igualdad, Syudad ng Naga. Mantang nakadulag man ang duwa ka ining pag-iriba. Na-recover kan mga otoridad ang tulong pidasong sinsilyo na pinagpapaulanto asin 100 pesos na pusta. Huli sa pagsusugal, nahahampang sa kaso ang nasambitan ng sospek. Sa iba pang police report, huli sa grabing pagtios sa kabukidan, napiritan ng magbalik loob sa gobyerno ang 30 mga dating rebelde sa probinsya kan Masbate. Ang detalyes,
Sa report ni Melvin Machado. 30 mga dating miyembro kang New People's Army hali sa probinsya kang Masbate ang nagdesisyon na magbalik loob sa gobyerno. Sarong programang ginibok kang nakalisal daw sa kampo kang 2nd Infantry Battalion Philippine Army sa Barangay Bacolod, Milagros, Masbate para i-welcome ang mga dating rebelde. Sa mga nagbalik loob, tulo ang miyembro kang Milisyang Bayan, saro ang miyembro kang ganap na Samahang Masa, asim 26 ang mga suportador sana. Kasabay kay ni ang pag-surrender ni nagkakapir ang mga armas na kinababalihan kang AR-15 rifle, 4 na kalibre 45, 17 caliber 38, 5 caliber 357, caliber 9mm homemade shotgun asin caliber 22. Personal man na nagbisita si Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro, Commander kang Southern Luzon Command, kay si Major General Alex Luna, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army, asin pinagrekonosir ang espersos ni Lieutenant Colonel Siegfried Awichen. Mientras tanto, sinabi man ni Brigadier General Aldwin Almase, Brigade Commander kang 903rd Infantry Brigade, ng pagbabalik loob na ni kang mga dating rebelde ang resulta kang pagtatarabangan kang manlain-lain na ahensya kang gobyerno sa Kabikolan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, naguusungon yan ang pagba-vlog urog na sa mga hobines. Digdi sa syudad ning Naga, igwan na naman kaiyan na bako lang obhetong magkaigwan ning dagdag ganansya imbes makapagpaugma. Iyan ang istorya ni Mark Mendoza. Nagpun sa online journal o mas bistado ngunyan sa apod na vlog, paagi ni kang kadaklan ngunyan urog na kan kabataan. Ngani na magpaabot kan sa indang namamatean, asin ngani magpaabot pa sa publiko nin kaugmahan, opinyon, asin man iba-ibang content na pwede man ining paagi. Ngani makapag-impluensya sa karahayan, asin pwede mang paagi, ngani magkita. Kung kaya, biston tangunyan ang vlogger na ini, na nagpuon sa pagiging radio DJ asin ngunyan, pigmarhay na maging full-time vlogger. May food vlog kaya ako, so si food vlog, yun na to si mga, ito talaga si trabaho kang production ko. Then, ang inaano ko ngunyan, si mga upcoming film, may mga film kaya kaming ginigibo, bukod sa mga film, charity, film, food vlog, and something. Dawa, ano kami, live streamer kaya. Ngani na maging may twist ang sa indang pagbablog, may kinua siyang Black Spider-Man nga ni magpaugma sa mga kaakian. Apwera sa local celebrity ang sa indang pagmati pag nagbablog, may kita pa ini subuot. May iba nga ni gigibon ang gabos, nga ni mag-viral. Alagad ang grupo niya, makapaugma sana, ox na. Kun kaya, bistuon taman ang kaibanan niya si Oragon Spider-Man na dawa nga ni mainit ang sa iyang pangmalakasan outfit, laban lang para sa okaugmahan kan kaakian. Mahilig po sa mga aki, magpaugma sa mga aki. Kaya sabi ko, kung paano kung gibaw ko na lang yung career, ano ko na siya. Tapos, yun, tapos nauugma man po, igwaman mga aki yung napapaugma, igwang mga aking, itong, may maabot spider pa picture, pa appear. Pero igwaman pong mga aking naghihibi sa ako, na natatakot po. Ang message ko sa kakaplogan, nagpapasalamat po sa inot na kinuha niya kong bilang Spider-Man niya. Saro to sa naabot kong gusto makaiba ng mga ibang vlogger. Pangarap ko man po talaga maging vlogger. Okay. Kaya kumbaga pangarap ko na padikit-dikit siyang inaabot. Sa mga gustong madalan asin subaybayan sa indang vlog, uya na. Salamat po sa GNN TV and of course, invite ko po kamo suportahan po nindo ini pang local lang po ini yung film. May upcoming film po kami. Kay ribanan ko dyan mga mga team ko. Yan sila Kayla, si Gwen, si Jordan Dashan, ang samuyang Maurago na videographer. And kay banan may man dyan, si Spider-Man. Di ko muna sasabihin kung isa si Spider-Man. Basta si Spider-Man po yan. Tapos syempre si Christian, si Liit. And si Ate Carla. Arabangan po, may mga collaboration man kami. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Yan ang katiripunan kan mga bareta ngunyanal daw dahil malingaw na bisitahon ansa mo yung official Facebook fanpage as in ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmikitang updated sa mga bareta as in istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.
programang ini hatod sa to kang Transfer It. Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Kape ni Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.